abantu bacha komorara sana bakamatainga pole bantu mwana onena nsariko na chiete chipakoro nkaenda paka kali nyagitari buna na ikaiga no siomeriga morore ekabega sien kongu lakini ne bantu bagateba onkoro itigana chagocha rosio bwa matebo okole mo mapema kwa bo mungaini kwa manya karibu sana ekurugunga etuwani jide kemero gitatu chisanibe chabano mambia egekoro edition mugusi agotara mugusi to sokoro ito mugusi no mongina nyako mogendi bagateba mangana biruka yenge nche mambia bono ngadi chukonyolia yes togenda bono muno naso no ante muyo mugusi andos bia sore tene na igoro tabatari please okay gwaraza koraruniani hey Mugusito rama montongaya Mugusito rama montongaya Mugusiege tinginyeke ngai ningaya Mugusiege tinginyeke ngai ningaya Ekurukunga umuhino bwo mugusi na gekuru mugusi mungaini sokoro nande nkiago tevera tabatali please nande bono rinde tabatali umuhino boni getura sige kuru igikuru no mate lakini ate banga gibo ni geture ka umwana kurukunga amagogo nyama ubwo nsaligo na ke muntu bwo bayigwa na bwo ke bacha bonte bwo magogo tigangote magogo ngaki enchuma ete no ilina somete saiti na somete mono bono okonyoranga na chakiri go buchia gasongo gabuna gaswai gosoma ngo yo somete nkio somerete na somete baka ko iguno bono nganga ngwate kan nkio somerete ni somerete onkorochi ero ningi onkorochi oncology is meaning of pimano na manyinga bo oncology department ya oncology oncology cancer era godil na mangana yobore bo cancer bona toro chinga ote tucha bo someria ndego pimano Iko kansa teriko bimanyi kabana atomanye tikenda ayeno nyare gitaro asa mwana nchizemi kwa nyare kide sokoro abara baka tokogorore guseno somera onkorogorochi tigana na bubi akabeire igo wataka korigeria tari gochera onkorogora kini bono nyora atamanyiti aya koroge binte bigana ri akero tukwira na asege koro etokurigeria omugushya gotenga bwanchimbwa mweli komioyo itamanya ini mapema buanchi mbwa mweli komioyo itamanya ini umugusi umungaini umugaka mugusi na umungina nyakomugendi nabo tukorra abakobeka umubayeno ombwate obumanyo bonene buanchi mbwa mweli komioyo itamanya ini amangana nabere buanchi na mioyo buanchi mweli na mioyo ebinte biga bitatu mbirene manning yenge nchenene sokoro umugaka kebacha esikatikiri unsariko nabakonyora bwanche to monto buya umwanchete kabisa onyene ndagera na omokoragira amabuya kabisa kere gento andros pia suraga niko moira na boko moira na onyene bago koira ndio lakini tomomanyeti ekiabwate imeyao yani asuri tuma etinki abwate asuri erebono imeyaje kumbe nande neruga kare okoraki neruga kare kugochimaeka yani neruga kare koira bube style frani bono kwanyora watebiri omuntu sachire kwa chire ne gali yao mapema na natali ye mabuna nkora onarebo nkora buno gutara ne gali yao go chialiga kwanyora kwa ragiri omuntu kwa muragiri kwa makobire bya kwa mwire mwaye omwanchete bya kabisa mambi ya ne ruka kare kukwana ngaki nga onsaligo alia sangirite twaragirite ganaiga twakorte ganaiga bono kwanyore ngane iya chira tambe bwanchimbwa mwiri komyo yetamanyaine uyuno mugaka onkorogo kebacha Matilda bwanchimbwa mweli komyo yetamanyine bwanchi mweli na mioyo mweli timeti na yo komanya ninki je nkochene gona bwancha nimbwa maiso mio yetamanyine timeti gosena poito bona abu chikazi igoma gusi omintu ekiragu kwa nagaiga chisokuru chitiko taba bwanchimbwa mweli bwanchi no bwanchani bantu banchaine mweli maiso marole nabo buli bwa maiso bakolekana nga oli onkorogo na Matilda ngutara baramo oli mumanyi na magogo mbaramo oli
nyarebe ngutara bali yamo banywamo ebumweli bwanchi nababaruchi kaine bwanchi ni babuli maiso barole kulinde myoyo ime tikorolekana mugusia gatebanga na barabe amo barabanchani ku ekichi nkoro chaibo ime nigo chiraba bisa mugusia gatebanga uyo mino nabo murabe nere mwancha ine mokorolekana nga mwancha ine ku ekirikire ime tukimanyiti nere kirikiri ime yaye tukumanya bono agatebanga nabo mwancha ine urende ya mweli nabo irarolekane mwancha ine kumyoyo ime mwancha ine noroje mnabono nganchete matirita ni mwanchete sana Bwancha ni mbwa maiso mioyo itamanyaini Bwancha ni mbwa maiso kumioyo itamanyaini igo mugusi gakoreta ingana igo monchumo tegere numurigiri bono mambia agotebanga ki ihiba ntumba nchane asubugi mubiga amugusimba ganchanire nabo mungina ari kwanchumu muibuli mwabo nabo kwali konyoru mugakana muru mwabo banchanire nabo kwali konyoru mwana na babu mwabo banchaine lakini kumbe ali meye nkoro yoyomo nabwate okwegocha bantaba mbancha ini kurumyoyo ime disigo ga mweli maiso mbancha ini kumme mbancha ini nanseki umugushia gatebanga bayibuli babere bancha ine balingi nyombe yemo belige limo oyo magaji kuligi nchira chinde cyukugani nanda ituyo mwabo bigaje gotebekana nga yaya kumbe aba bancha ine kumyoyo mbancha ini wanchimbwa maiso kumyoyo saliko nande nabokonyora abantu nabo mwancha ine ndiyo bono turi kunyara kumanya yuru kwangete bono kwanyora uri nabagwanchite pi lakini kwa makumira egento gete giakorekana gekeigo iga oyu bono yo moyo mwangete yani mwanchite nero norio namwanchite umakorenga lingo uri okorra boro nere okorra kandigeti nase ekemyo kiriki mu bayino buli gorobono mambia imi agatembe television agatembe FM bayino buli goro yo te cretengue tembe FM your number 1 radio station. Karibu nande uwanchuli linga kitura sige kuruge itumu gusidu mungaini na kega tunya gosoma ni gaiga tuyobanga esokoro nonde gaiga na bayige sokore nyegaro lino erega no musai. Okay. Abakuru baitu baga kwana ya ye umwana kina bwango birore ayetu kagambindi bono ekirtunya gukina ebintu nibinge sana kero kuligeli ensisi ya rule kimto na kibacha ensi ya rule ale sana nunyuli tinga umuntu ugula kimtaliga nagitunyuro asubu chabu guriti ndaigoro unyuro kabise mbuli kubatwira bagwa kunyuro unyuro ngwagite unyuro mupira bonyoro unyuro ngwagite nagite eusinto tumete alia papiro engoltinto tumete kuinyura lirikali bintu biri umuntu taititu nganiga no mo babere ningyule tinga toko bomugaka nimungina twabaruga etente ezige ukoroshu kurgumu kimetindira kwate bwayire chikazi wala seke kusia bunti abamwabo esikati kiri bamwabo ikongwa twita matuma kimtu kajayeka ukanyakoroga igasi enegete ukatango njinyo kuyeka ngwakorite na watabana kadha na watabana bange sana kerongo kina kerongo kina na watabana bange sana tidoli tia masakara eti okogora arego chimina chituki na chisonera bakachianga umwana uri okomosi kwa mubanga yani ebintu nebingi tware gukora onye no gutume gusinko na twarenge goseti ngocharo katwarenge gusi abuna singa kiyaye n'obukuru bwaye sukuru numanyitinga inyange niri yale korosi ubunchukara lyumunyanyange kwanyumina orosi gintu gite okogendi huko minyoki huko nyakogendi gusibe taka mutene ushukugendi kabisa bema ntwaga chesero mopiro liko kweke moni no mato mopire ke moni osariko ayeto kojomanya njeni jibanyite nonyo mai okay mopire ke moni osariko osubira asomote iga bana mogonya woncho kana ni ogwaka kurwana uri waka kurwana oyo rogoncho kana ni okura nere ikera kimatilira tagi kiretike muntu kekora no mokali bono ibintu bindi mbiro bya kale ukuligire linga emangana ali akale bono ngaki yaringe
nje ninginyolete ngengaki Yesu gukwe Christmas gero gigakale koba ukuyigwa abana umuyino nura abana bari kubika abana bari kumanya ningaki karako zariko noroje abana muna bacha kaiga igo wachakiri wake sabu yobosi arafu wachakiri wake sabu ya mabuta nando lino muikoringi muikoyo mwetonye ubwate kenyoleke kiligende geko bwata kiligende bono lituko liro igwete ibiguro isigo ngwa ikete ngwa kulite make onye noko iria toko toko tira seitege tunugoro egetuno keiberia kwarigira yotie gucha mate noko iria ta oyore ekeugucha ore gucha ngumbu nero irta Sikambu. Yes. Muna kware ko iriata. Ili ogirira agenda ale tinga. Studio tinga nyari kiagera. Etwale witabirani ekero ore getunugoro goko iriato yore gucha ngumbu oiririato guso yore gucha mate nero. Manyabuna rero Christmas na keba tu kuyubana bakukura yani ibintu bire bya chenchiri abantu mwana hariga umate liri kware kuri dasi limo umwaka. Kero narengo mwana obinga kani waye kero narengo mwana obinga kani wae ngakani wa timba isekolia maraba bae ngakani wa timba isekolia mara ege tokende sokoro etinga yalinga yemo okonyo litingi gakali una kurugana suneka mapema bone tingiye kermoko genda onye mwateba nikogenda kiti moko genda abantu abangirimo nande bandu nambali mwa na moko leto bosibuli buli muliro mwaena na abandi kinyuri kigima moko enan nani ndari gatigango tebiga noroje kenyuru etinga kerbale kogenda ese kenyuru frani mbale kwenda bantu bangi abale kwenda bantu no embabiri ne kenyuru kirkia moineri baenda babiri ekiagera ninki eyalenge tinga ya maji tinga ya maji njalengo ne tinga yende kero chiacha kucha bado ate bakogenda bake mape na kaigure se to bagachire tinga nyakwana nginyole to kusete bale tinga kurunya mwansu ngana so kesa kirike best atambe itingine ya moyoke sabe se kirike best nsa okay njenga gerete kero na chite tinga lepi na chite tinga nyanko tukagenda Kiumbu tukagenda Kigati ale sana nanka onsale ya maguta elikare ekero omwino nururi ngoro elikare ekero abana baroro baibore tuga kinda baibore babo bagasira ekero nsachinde abana aba bare konyora bago eterigwe nchira giti kware konyora bakogende getunwa iguru bamanya gotera ontulere na tata buke ontulere na mama buke ndoche mechando ekero kunya kunyura ebinjeriga nyuranga Matilda reke muntu taikirete nikire tumuliro kosegeswa mwikire tumuliro kosegeswa umuliro uri kosegeswa nuru ne ntange okosegeswa kabisa okosegeswa umuliro mpaka buoka baka nkali ntubwato mubaka gitaya tuasegesete mwasenale tuasegesete umuliro bakogaoka urusana gete muliro tuli kibiri kitalingo yakoro kwale konyo rumuntu gusaba umuliro akubuli orogyo enturagiri orogyoruli ubuguli gosenkuruga ubuguli omolero oisokanya Bishop Murandi nali nganchitezana hone Bishop Charles na bahote bya manganaya umuliro kubuguli kuruga kwira satambe likara li umuliro onsali ntuwa bwatenkaria umugakore kwa nyangaresi segesa watandi onsaligo nero le kosegesa umuliro igale kosegesa umuliro buna segesa umuliro buoka umuliro yero manyiro ochire binyoro byonsipi ochire kirase kinyomba chonsi kirase igo bono ntate batebingo ogosegesa umuliro igo mware koreta umuti obe kunseiga okunywa kanguru giteiga arafu egetekene ngobe ukiale ngorro nesike ye ngombe ngumo onsaligo bono igabuniga kauka bone lietri watu miaka ukadakika sorry igento nande narora amatuka igantanya kumera
chikonga ntiaga gatokire gucha twateni na twanyeterere buna yesi betekerevi twatewe konga no mutigore korara matirita gakitari asobe bono ke mtoyo ke mtungu alieta mato ya amanyabwali na makongiro nku alieta ai no moke tuigire sukuru nkitu ali kulie ndagirengia amato ya amanyabwali amakongiro chiarale ni biasi ama biasi ayina karosiri buya akorosi unali kongiro kali yigiribu ya namatu biasi na yanya amanyabwali aburukana niriga burindagire gwanisa endo yabeketezi bakaba taribu karate go sarigo bakaba bale ko taribu onga ndinda kabisa nasuwebeka usarigo kuragira kwa kale kwa lege very smart sorry dan nachire bizungu okay no problem mati matirita ndaite matirita gote no makole ngwaterete kamuino kande gakare gakiontereri mama wono ngakina tereri sokoro nayo wente ko moteri ya sincha naye kwalingo mukoro iko ibintu bigambi akabeiro moncho motegereri no moncho murigereri ese asi ya rure ngare sana iko boni gana bura ete nyumba uri kinyanyini uri giye bitabo uri giye ebitega bikobore ndiyo omongino naro gatotereire omongina biaki onyabengi agatotereire na abana bane aye baba aye abana bane aye baba abana bane nyambeki na bono sinyunga kinyambeki na abambara andake moncho motegereri ense ya rura satambe sana ense inase kogendangale ayenki kirinyorete ase yokurukiago asubu kurubwago motegereri muri bono mambia 0741583878 yani enoti isano ini musano isano na isatu isano ugutunyolinga kindinkiri onyorete asubu kurubwao kiriye tayo bono kialego kolekana kugugwa kolete uteba sumu bwao ebintu umanyete ebintu biru muntu akolete yani ukuligereri kwa kuminga ubegete yanga no maete yanga yale kurugwe bagi kwa yigerete matele ke mtuno maete bagi tamaete bagi bagi ne yanga gete yale kubegu suruali onsaligo no manyete korombo njale ngo njale ngeo na nero bono mapema Himukanga inanka oni korombo yane himukanga inanka oni kiage kiane himukanga inanka oni bituma biane Getembe hello baba Ibano Getembe hello tujulingo nkiaye gwakolete uruchote baso mabwabo Getembe hello no gago ikire sarigo onkorogana madita bwakire ya data karibu oyagro kupita tema na uni south Mugirango karibu sana pita tema karoma nyetende kana asete skuru ono kokubeki kote kenge muujiza ikinege kone vocabulary anje skuru nyora bana bangite kote skuru ete yange nne sana nanda abantu abana bari ko aya ngasoma gurukase mapaka grasi sana isato yaenda form 1 form 2 form 4 na lingo dikina kumanya yarongi ngobegwera form 4 Tadi ero mwana muna akoigoruga bibitu graduate liko bibitri kitadi kesongo mwana muna akoigoruga abekira ero ege koro tokoro ege ento kende maita chingi tijoro sana jale nge gyogo sana ege rongo tato menda kwa ndo iteke rongo ala toto sambera tuali mapema tuali kaisiwa akira arasi bise montago sambere kerongo moramore okomora kabali monto sarikito motu arabu nerongo litwa korosa ligwa otiko bego sukali kali ero ori agotoba kure sukali monto emojole ko kwa kana sukali no motu mutnengu no ko ngawika muna wana so ba nkorogo ngoi gere de TV ya Braga and white ili ndabune mwamte yazo bwiretuo TV kenyoro muntu malinga babwa tekenyoro kimaga unyangweta kurumo chengo mpaka kuligura ali nyangweta forest omwalimo yamubyo kanande retire ayo omuntu yo mubwate TV iko mukogenda kuligiria abantu birolenga ikini TV ngike boneke ya jolgeti muntu Braga and white ulge muntu ojaiga nduri meti tadira roje to ngorojo
Miyamara sana Gatema Peter. Unsaliko? Kiatu yubira galibia bange mwana mambia Gatema hello. Gatema hello. Wabure Kiomanga karibu tuwabire galibia wanki ayunyule tutebe ebi yakale. Nchibona ntona inyole tena ngetikala neke. Tatu ikiromoti enyo nane. Kisa satia karusiguro wacha abantu baga kisa. Kiama bagujikwaroka. Tata ali no tu amenye nkwa matilla nke mtungu igirte nyombe saiga jubo yesa sati. Wama kuliye mente kuruka ngeme ebitugi. Bagujikobeke ruomore nando kware ndo umore ro yipaka karuka kuru nyomba. Ebiriye bisimba bitaraji kwarama. Byara ime. Na kile rombiro rende na rongo mayindi bakwaroka. Ebisimbo maite na bali barukiye bachire iburu bono bali mali baganyete baharaime na bali kurugo bisimba inkyonyo lezo moje motegereri na sese muri kunyari kurugicho onsaliko kurukunga TBT yani throwback Thursday kunyura aya maika kigwa sege kurugicho bono mambia yatabalo Mporokoko na onsaliko no alika mporokoko tali mporokoko wachakri ko make up ile taliana. Karibu Bwakira bona bwakire tuinyuri ngege kurukia gasobo kurubwa unkinyolete kitanga ni mwa kama tundra mambe kisha mwe no tuna gurifure matundura ga mu muromino no uyu matundura maembo mwabugurifure matundura karibu wakarare ile zimanya television tuarare ragocha liyo na liyo arare liyo egesero ebisero mbialingo radio nabo tuare korare igo nekinda cyo sikiandie tenke no botene ngubu alenge kale oyo nginyo iria satamezana onyenda nja kuliete liro lya no regesio ake muntu kurati ati arke muntu enda nja kuliete enda Numa etenda ningi to baise gosoka gukwana asoyo omaete chinda liri tu ali kurushu chinda magoro okurushu enda mambi kwata bunyoka semuru wamyoka gucyali kugenda nja kuliete that is why tajiri that is why tajiri onsaliko nani chinda nja chinde cyali gukuliye bicara nandi cyanchite bicara iga okonyora ne bombe tubona kurushu yakomori guyonsiga watebigu nandi kintu cyali kubikwase enda ya rusibu onsaliko ko raya kuliete ye numa lyogoli lyali kubikwa sengole lyenda ya rusi chiarale nandi iko iko mwebire na chingo konkuru gyali ngubu chabo gete bwingi ncho sana si mapema ko iko le mechande tiga onsaliko asinale kwa ngiyoli umungu anarali okorokwa nere chemis machine gesosa onsaliko seitonero bwate TV bweka yali kurukwa kwerende egireti bworo nande no muchezaji ulenge kurwese kama timu ekoruku kurubu pondi bono nkorogo kuratiga tuakole ya machine kereto kaikwete tuira naso mutegera lyokwanira ebisero ebisero no ibyalingi ebirale rebiya ebisero amayo yeri chombe imbulikire yali konyanyuri gitisanku liri kuruswe gasero kirige korosubuli uburaru buya na hana bukwa kanyana no mugaka usomu na kabageni bachire egesorokani yakubika isuku kiarali mu ikaransa bya mukunya kugamba mu bitembako abege serokani yagoto discipline papa no chaka toraire mate to akora bantu no mbane mapema one discipline ke bukate neyi idibu na bitaro ji abalia mukomigana mugonjoka ebitanja ibibyonzi ibyachire mate oburangeti ba mukura naga mapema Bono ebinde mati kemtera ikireta machambe na aracha kuikera nemegeka ebisero na bitu abantu ba abagaka bali abakuru tu aralirite na mau egetanda gichingi usari ko bareta ama mapema ko bareta ama mwaja biga liyo nindi maite nande na emire mu yari go bya na chitele kanekerwa alafu chisese chikaira mwari kuenda ne ebikongo biri byali gwakira ni guga byakira mugone na isese chisese chikaira ekero liyo liri kuswa sengo baba naba tate mukire mbate liyo liri yari ko korubuya iga lya makuru lya rusiwe ama kinyamanchira ko nyachigo tigaro lya rusiwe cya myongoli gukurwa lya makuru lya nekerwa ngo tongeru lya lege ebitera yingi okay bono gabo mugaka no ikaraste ga nebusa ya arendete
isese jikora kinjira yali kwanekerwa matukata abageni buko bale ko bili yuli ne chingi mapema jiro chintu ale jikuna ndeligo twero baona mangana abenge amangao limocha nili twero mwakagenda tiketo mongena alirende iko kwa nire gitanda kialingo igitanda gitangani gia chitege nyuma ya mao ni gitanda gichinkini ye chinkini kirikia watu kwa matobu ya sana ekebone mwali wikabutuko mwanzi mwali miraguchi mapema kakirwa kwa haleluya onye minto mwenye kitito tretia yu niliono onye tu tretia yu tukugwada kerona alengo ke koradi ke mtose kirokora na ama etichinkini unsariko ekere twali kurwe sukuru twarure sukuru bora togo charanji mate chiyanga chiro twali kobeka konyora chibwata maiso sukunyumaga chiristabo kete style brand bono unsariko twali gocha twa komutegora mapera twayati twira na goche sukuru nsachinde bali benyare take bagenda baumere meseke ye busa elia bagaga bakanyure batire gochiabo basenya babuna benyare take basenya bagenda esukuru kakyo nsariko kare yane kare ekero bona matirita no chondigeli baba aireni bono baba kuzano yobomuobo bono abaiga bomuobo bakumanya binti bakumanya boni goboli omwana no baba Cynthia ogera baliga iga babo Johnny Osoro babo Samson Onyancha babo liyo ngintuki kwale tili takumanya bonera kotenga mami sasa imadress yetu mbona iko hivi matundro nanyo nitoko ntenga puta chibrangeti nchialingo mabrangeti talingo tikango tugo ya mubwe kaka Gatembe lo Gatembe koko matundra ya butokero ira matundra karibu ndamone chega yes ono nale gotebi bintebi mufanya maya into ararete bono magake yumate yosine ngaki injarengo yacha kucha maya machambe gachete gocha maiga abwe bitande bye chinkini tu ararete ne binde bye kuringi one bi kwabi ngerembe kindana pesa munganchian kwa binde bide ko toligi ari harusibu nande nda obwe mburu kobe gwe okuruzugwe ndagwata minyoke murume kabisa kujalire bona ali ule bitinginya okutachiriria ko chinde jiku waruzi uchanchikiri nando lakini abana bale roma metenda ningi ndio maana sana matundura kwa nando sariko nando chirikare abantu niko banchaine bagotarerana umugaka ngunyurarire wasini ya enero rego chekoreki bamabona etu ochamolendere bwoye chigwasi ndenda anda bamwabo tiamagana mange balendera naga mapema kare no mipire yo bwanja ni mongo nyagoteba tiyarenge etu ali Gatembe jire kamera gutano ishana buri cyo tusubire cyo mambye mu cyo muri lo matereri amagana iyo nkoro cyo bwa matenetu ali Gatembe mambye bono tugusangamo emambye bono chikora cyisa isato amagana mayinere ugembo Delvin ngo chale gaiga sinchira bereke nabongora ate obutambe ngesokore ige tabagete na tingogete na chiwaya nchire chibite bona aga ni tumubunge bona tokorega na tokogenda mutumuko tumubeka ali tumubunge mombungeji ngokobunga tule buruga ate tukoburuga bakomorobere nchingoro kwake mtu ibo bayo nonkorogo enkoro ko mwana bweliro ba Geoffrey unsarigo bono mambia ni tuani ya Gatembe kayana ni bweta wetuka aisha basa uzi amenu
ne aino munchile na nutagite kwa igendereria